Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Là. Le monde part en couille. Non. Ça dit, j'ai du mal à imaginer ces trucs-là. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui... Oh. Tout ce que tu veux va te donner. Bah ouais. nta muntu n'umwe yoshobora kunyegeza umwotsi inzu iri kwiratokombera. Muti none ugombye kuvuga iki? Hari inzu yoba iri kwirasha? Hari umwotsi uri kurigaragaza? Ego, reka ndabisigura. Kino gihe ingo ziriko zirasambuka ku rugero ruteye ubwoba, ku rugero rwo hejuru. Ibi rero bikaba biteye impungenge abatari bake. Abatware eka mbere n'abakozi b'Imana baramaze kubigaragaza. Mu bihugu abantu batakigenzwa n'Imana, batakigenzwa n'ijambo ry'Imana, ntibitangaje na gatoyi yuko bibananira kubaka ingo ngo zirame. Aha muri iki gihe ahiwacu Bujumbura ukwabukana kugenda kuraduga ku rugero ruteye ubwoba. Twicare twiyumvire igituma gikuru gisumba ibindi. Muza gusanga hariho ikintu kiriko kirakura c'abantu batakigenzwa n'ibwirizwa ry'Imana, c'abantu batakigendera ku ijambo ry'Imana. Kuko kuva bakireshanya ngaha turi abo bantu iterekana yuko bariko barinjira mu butagondwa bw'imitima, baca batangura gusambana, bakiha ububasha bwo gusambana ngo barakundana. Ibi kandi murabizi ko ari uko biri, kandi bakumva umenga binjiye mu busambanyi bakira abafiyanse bagikundana, bakumva umenga ni bazima, bakumva umenga birabubatse. Ico batazi nuko bariko bajya uburozi, ico batazi nuko bariko barahamagara amashetani kugira ngo bariyo yinjira mu rukundo rwabo, abari abagenza. Ico batazi nuko bariko barugururira umuryango sekibi mu rugo bagiye kuzokubaka. Hariho mbere bamwe bashika no kubugeni bakaza kubuhimbaza batigeze birega n'ico gicumuro, kuko kuri bo batumva yuko bacumuye. Cyanye naho bovyirega bakavyirega mugabo batavyigaye vy'ukuri, batabona neza aho bacumuye ahariho. Hariho ubutagondwa bw'umutima buriko burakura, hariho ubugarariji bw'inyegeje bw'abantu biyita ko basenga, biyita ko baja mu misa, biyita ko bari muri korali, biyita ko bari mu baskuti, ko bari mu basaveri, cyanye yuko bari mu bashonstade, mu mihari, kandi bakabikora ariko ntibibabuze gusambana, ntibibabuze gusambana. Aho bibonekera nuko bamusanga bari kubatwaririnda muri aho nyene bari, uwo muri korari agaterinda uwo muri korari nyene, wa wundi yamasenga tubona agatera imbere agaterinda uwundi mukirisu bamabazana mu misa. Ivyo barabikora kandi ukamenga barasenga ariko ntibubahe ibwirizwa ry'Imana. Reka mbere mpere ngaha nyene, murumva yuko urugero rw'ingo zisambuka ruri hejuru cyane. Nawe weraba aho uherereye, urabe ingo zimaze gusambuka, urabe abagenzi bamaze gusambura ingo, urabe aho uherereye ubu abatakibanye neza bariko biyumvira gusambura izabo. Uza gusanga ibiharuro atari bike. Patiri rero ati ibituma izo ngo zisambuka ni byinshi, ariko kimwe gihambaye gusumba ibindi muri vyo
ni ukutakicubahiriza amabwirizwa y'Imana, ijambo ry'Imana. Nimba twemera mu ijambo ry'Imana niho hari inkomoko y'ubwenge, kanatsinda Imana niyo nkomoko y'ubwenge bwacu. Ibyo tugomba gukora byose rero Imana tuyishyize ku ruhande ntibiheza ngo bitwerere. Imana irema isi n'ijuru, ishyiraho n'ibyo tubona byose, iraheza irema umuntu, uwo yari Adamu. Imaze kumurema, Adamu acaha amazina ibiremwa byose Imana yari yashize ku isi. Ariko Imana iravyihweza, irabona yuko Adamu adakwiye kubaho wenyene. Iravuga iti si vyiza, ntivyari vyiza. Imana yarabonye yuko atari vyiza ko uwo mugabo yokwibana wenyene. Iti reka namuronderere umufasha bikwiranye. Aya majambo abiri rero arahambaye. Si vyiza. Imana yarabonye yuko atari vyiza ko umugabo yokwibana wenyene, kuko iyo umugabo yibanye wenyene abaho nabi, abaho mu kajagari. Ni ukuvuga ngo haba hari ibintu bitari bike bitagenda neza mu buzima bwiwe. Imana yonyene yarabonye yuko atari vyiza. Iyumvire natwe twe nizo twahava tubona yuko ari vyiza ko umugabo yibana wenyene. Voilà. Aha kantu rero karahambaye. Nimba ubayeho uri umusore wirebanga, umenye yuko atari vyiza ko wibana wenyene. Voilà. Aha karahambaye wampaye inka. Ariko kandi hari akandi gaca kaza, nako nyene karakomeye cyane, nta kukirengagiza. Imana iravuga iti ndamuronderere umufasha bikwiranye. Aka karahambaye cyane. Voilà, iryo ni ijambo ry'Imana. Abo bantu babiri bamaze kubana, Imana ishiraho urutonde. Voilà, iravuga iti umugabo ategerezwa gukunda umugore wiwe. Iryo ni bwirizwa rya mbere riraba umugabo. Umugabo abwirizwa gukunda umugore wiwe. Ibwirizwa rya kabiri iravuga iti umugore abwirizwa kubaha umugabo wiwe. Iri jambo sindarivuze mu majambo yose, ndacagaguye. Aya rero niyo mabwirizwa urugo ngubakiyeko. Umugabo nk'umutwe w'urugo ategerezwa gukunda umugore wiwe, umugore wiwe nawe ategerezwa kumwubaha. Aha rero izisambuka canke ababanye nabi baba begereje usambura, aha niho ibintu bitangura gupfira. Umugabo akava muri rya bwirizwa ryiwe. Voilà, rya bwirizwa ryo gukunda umugore. Umugore nawe akava muri rya bwirizwa ryiwe ryo kubaha umugabo wiwe. Ingo zose zisambuka mu by'ukuri aya mabwirizwa aba atakicubahirizwa. Nico gituma abubatse bofata ijambo ry'Imana nk'urufatiro. Naho hari izindi nyigisho zitandukanye, ijambo ry'Imana bakarifata nk'urufatiro. Mu byo batinya bagatinya Imana. Murumva yuko ingorane ziza zaribonekeje, zarigaragaje, ubu nta n'umwe atazibona. Ariko ni vyiza yuko tworabira hamwe ingene izi ngorane zogabanuka canke zigahagarara burundu. Ni vyiza ko tugenda turibukanya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abantu banje bishwe n'ukutamenya. Ni vyiza rero ko twogenda turahanurana, eka mbere twigishanya muri uru rugendo, kuko
hari abo usanga bafise ubumenyi mugabo bakabwirengagiza bakiyobagiza. Hariho n'abandi benshi mbere usanga bishika ivyo bintu kubera bafise ubumenyi buke. Kaze rero muri izi nyigisho z'abubatsi. Icivugo twavuze ngo ingo nziza igihugu ciza. Mu gihe imiryango, mu gihe ingo zifashe neza n'igihugu kiba cifashe neza, kuko igihugu kigizwe n'imiryango. Voilà, mu gihe imiryango iri mu ngorane n'igihugu mu yandi majambo kiba kiri mu ngorane. Aka n'akantu gahambaye cane. Uko ubona tubayeho kino gihe birafatanye n'ukuntu imiryango yacu itameze neza. Voilà, ingo zacu zitameze neza kuko abaturongoye baba bafise imiryango. Mu gihe mu miryango yabo bitifashe neza, mu gihe bataronka impanuro zibereye, mu gihe badakorerwa nk'ivyo bategerezwa gukorerwa, ivyo biratugira ko ingaruka mbi mu buryo bumwe canke ubundi, twavyanka canke twavyemera, naho bidashoka biboneka, ariko niko kuri. Ababibona bobo bakoresheje ayandi maso, voilà, amaso y'impwemu, barabibona. Twavuze rero ko tugomba twinjire mu mabanga y'abubatsi. Mbega ayo mabanga nayahe? Ayo mabanga arangurwa neza mu gihe bishitse ingo zigasambuka ari nyinshi. Mwumva ayo mabanga bakirangurwa neza? Ni vyiza rero yuko twokosora ahanyene. Ayo mabanga nimba ariko aragenda nabi yategerezwa gukorwa gute? Kuko ayo mabanga mu gihe akozwe neza bituma haba umunezero mu bubakanye, eka mbere mu kibano. Abo babana barabona yuko abo bantu bayeho mu munezero, mbere uwo munezero nabo nyene ukabashikako canke ukabagirako ingaruka nziza. Mugabo mu gihe babanye nabi n'ikibano kirashikirwa. Ndatanga akarorero. Mu gihe ufise ababanyi bawe, voilà, umugabo n'umugore, voilà, bubakanye, abo bantu bama badidana, bama bariko baratukana, bama bariko barashwana, wewe ubwa mbere na mbere ibigaragara, wewe nawe ntushobora kubaho wumva umerewe neza. Urwamo bama batera, urwo rwamo rurakuderanja, urwo rwamo ntirukorohereza. Co ni kimwe. Ica kabiri, mu migenderanire nimwe mukigiranira imigenderanire myiza. Nukuvuga ngo umugabo ariko arashwana n'umugore, wewe niyo waganira n'umugore wiwe, urumva umugabo ntazovyakira neza. Niwaganira n'umugabo wiwe, wa mugore wiwe nawe ntazovyakira neza. Nukuvuga ngo usanga uri mu ngorane, uri mu bibazo, ntubaho wisanzuye, ntushobora kuganira nabo wisanzuye. Nukuvuga ngo aho muri ico kibano usanga bimeze uko. Ivyo rero bikaduga. Ivyo nivyo biteba bigashika no kwisonga ry'igihugu. Ugasanga icuka siciza, ugasanga kubuzi icuka siciza. Kubera iki? Kubera uwo mugore canke uwo mugabo abanye nabi n'uwo bubakanye. Voilà, nico gituma tuvuga duti iyo Satani atunyaze umunezero mu miryango yacu, mu ngo zacu, ivyo bituma n'ikibano kitagira umunezero. Kubona rero ingo nyinshi ziriko zirasambuka, murumva yuko Satani ariko aratunyaga umunezero. Dutegerezwa kuraba rero, dutegerezwa kwigira hamwe
ukuntu twogaruza uwo munezero. Voilà, abo utaragenda ni vyiza yuko twobakingira kugira ngo umunezero wabo ntugende. Voilà, imbere yuko nsozera iki gice ca mbere canke iseri ya mbere, reka tubanze turabire hamwe kano kantu. Mu nyuma nca ndababwira ivyo tuzoza turigishanyako. Voilà, mwejeje kuharaba. Murabona yuko umugore ariko aragira eforo atamika baby wiwe, mugabo baby wiwe. Voilà, yabizize kandi ninjya murabona yuko zimeze neza. Murabona ko akanyama k'inkoko wampaye inka, kamwe bita chicken. Chicken, akanyama k'inkoko bakita chicken. Chicken. Mana yanje. Abagore nk'aba vraiment murabona yuko bagerageza kugira eforo, agategura agakoko neza. Mugabo ibi bintu biratangaje. Kubera ko uyu mugabo yanse, kubera ko uyu mugabo yasisiye, aramutamika wapi? Umugore ati none ibi bintu nibiki, ico ntamukoreye n'igiki? Umugabo ati igizayo nshaje, ivyo ntavyo nkeneye. None uyu mugabo ga mana yanje kumengo yasisijwe niki? Dabira urujisha muraba. Umugore ati none n'igiki kitagenda neza ga mana yanje? Muramubona aragarutse, mbona aje yahinduye n'ukuntu yari yambaye. Voilà, ko arapfundikira zandya. Mbona ibintu rero biriko birahinduka. Yicaye ku bibero vya baby wiwe aramusomye. Mugabo afashwe n'umuyaga nkuba. Mana yanje. Dabira wa mutipe rero, ibintu birahindutse. Voilà, kare yari yahinduye isura, mugabo murabona yuko voilà, ubu afise isura ikeye. Voilà, murabibona namwe. Ariko iyagaza umutwe ati mana yanje madamu. Murabona yuko ariko ariyumvira ikindi kintu. Ariko yiyumvira rya sahani ry'indya. Voilà, hari ukuntu wampaye inka, hari ukuntu. Voilà, undi muntu niwe haravuga ngo hari ukuntu. Nawe mvuga mugabo baba mumenya ko hari ukuntu. Voilà, aha rero hari ukuntu. Subira mwaka kantu, hari ukuntu sheri. Madama ati sheri banzuze hano tuganire. Umutipe agira muri 100 metre nuko barugaye. Ibiko birabera mu cumba rero ntavyo tubona, ariko abantu batangura kwiyumvira bati none kabasha uyu murindi umugabo ajanye agiye gukora iki? Ubu ariko arakora iki? Agiye kurira mu cumba. Amwe ndazi ko navuga ngo bash kurya koko ariko ararya. Ariko urya umugore wiwe. Oya, ivyo bishoboka. Ariko birashoboka. Kirundi gisigaye kigoye, hari amajambo yagiye aravuka mu nyuma. Aha ntibariko baraharura amahera, ntibariko baravuga n'imigambi. Oya, aha bariko bararangura amabanga y'abubatse. Voilà, reka turabire hamwe ibikwirikira wampaye inka. Mutipe aragarutse. Mugabe ibintu ariko aragira n'ibiki? Ariko ari akayaga ndakurahiye. Afashe ca copo ariko aracahira. Umugore wiwe aratangaye ati ibi n'ibiki? Murabona yuko kakanyama kagaceri twadufungurwa turiko turamushoka neza. Murabona yuko ariko arikubita kunda agira ati aho rero yumva. Mana
mana yayo musa abagabo barambaga. Umugore ati ya kumbe yari yasinjya kubera yagomba ukuntu wara mana yaje. Iki cigwa hanini ni ic'abagore, mwebwe bagore muri ko muranyumviriza, mwebwe bakobwa mugeze mu bigero muri ko muranyumviriza, abagabo nuko bameze. Voilà. Nivyo murazi guteka neza, murazi guteka agaceri neza, murazi gukaranga, murazi gufiritisha. Voilà. Ntuhave rero wiyumvira yuko ivyo ahanini umugabo ari vyo ashirako umutima. Umugabo ntaba yagukuye iwanyu kugira ngo uzomukarangire. Ego ni vyiza ababikeneye ivyo, ariko no muri resitora yobigurayo. Voilà, no kuvyitekera yoshobora kuvyitekera naho atoteka nkuko mushobora guteka. Voilà. Bon, ikintu cyo guteka kabisa abagore Imana yakibashitsemo kandi Imana ibahezagire cyane. Ni ingabire idasanzwe Imana yabashitsemo. Voilà. Anuka abagabo barabizi ibi bintu. Udufungurwa wateguriwe n'umugore wawe, urumva yuko tuba dutandukanye no muri resitora. Aha rero nico gituma mvuga ni aha Imana yarabiravye iti si vyiza yuko umugabo yibana wenyine. Uri umusore ukitekera ivyo kurya ntibiryoha. Voilà. Uri umusore ukagenda muri resitora nawe ufise amahera ukagura ivyo kurya naho ziba ari inyama uri burazirya vraiment, urumva yuko harimo agahaze. Nico gituma tugwa tuvyuka tuvuga tuti si vyiza yuko umugabo yibana wenyene. Vraiment ifo yuko arondera umufasha wamaye inka hanitanje. Niko ndavuga rero ko umugabo adakeneye cyane izindya zo mwisafuriya, ahubwo umugabo akeneye cyane ukuntu. Voilà, ukuntu hariya iyo yarose ukuntu bakita ka aperitif. Voilà. Aha rero abasore ngaha batarubaka aka aperitif ntako baba bafise. Voilà, dufungurwa tugasha tumanuka neza, agafungura na morale nyinshi, aryohewe. Voilà, ivyiyumviro byasubiye ku gihe. Ibintu rero tugiye kurabira hamwe ibintu bibera aha mu cumba. Voilà, habera y'ibiki? Mbega umugabo arakora neza icyo ategerezwa gukora? Mbega umugore arakora neza inshingano ziwe mu gihe bari ngaha mu cumba? Twumvikane, mu gihe bigenda neza aha mu cumba n'ibindi byose biraheza bikagenda neza. Ariko tuzorabira hamwe, mbega ibintu bitangura gupfira hehe? Ibimenyetso bitangura kugaragarira hehe? Voilà, kugira ngo mu cumba bigende nabi biba byahereye he? Voilà, bimaze kugenda nabi mu cumba bica bizana ingaruka izahe? Mu ngaruka nyinshi zikunze kwigaragaza, zimwe muri zo, reka mbere mvuge imwe hambaye muri zo, nuko abagore usanga bariko bidogera abagabo babo ko badashobora kurangura amabanga yabo neza. Voilà, ivyo bigatuma bataronka umunezero bari biteze nkuko vyategerezwa. Ariko none uwo munezero uronderwa gute? Aha niho tuzokwimba rero. Mbega umugabo aremwe gute? Umugabo anezerwa gute? Voilà, umugabo yumva yuko yubashwe gute? Umugore yubatse gute? Voilà, umugore ahimbagwa n'ico gikorwa gute? Voilà,
mbega uwo munezero umugabo yategerezwa kumuha gute? Ibi rero nivyo tuzokwigira hamwe nk'abantu bakuze. Voilà, kare twebwe twiga mu w'icumi hageze icigwa ca biology, turiko twiga ibijanye n'irondoka, voilà, canke irondoka rijanye n'amagara meza. Voilà, abantu bazubona batanguye kugira udusoni nyene, voilà, abo bita abayoshuwa nyene bakabura iyo baja, bakabura iyo bakwigwa, kubera twaba turiko twiga amabanga ndoragitsina. Voilà, aha ntibiba vyoroshe, n'umwigisha ntibimworohera. Iyumvira uri umwigisha, mw'ico cigwa hakaba harimwo ukaba wigisha umwana wawe, canke harimwo mushikawe, voilà, canke harimwo uwundi muntu ufitaniye ubucuti bwa hafi. Urumva yuko bitaba vyoroshe. Uriko urabibwira abandi bantu biroroshe, mugabo harimwo umuntu wo mu nzu canke umuntu muziranye cane ntibiba vyoroshe. Ariko iryo niryo banga abigisha baba baremeye. Rero ntihazogira umuntu agira amasoni. Igikuru nuko iki cigwa gikurikiranwa n'abantu bageze mu bigero, abantu bageze kubaka izabo, abantu bubatse. Voilà, turizera rero yuko mu ngo zitari nke ari zasambutse canke zigomba gusambuka, turizera yuko tuzogaruza umunezero satani yaza yaranyaze. Eka nabo zitarasambuka bazokwigiraho ibitari bike. Nico gituma twavuze duti izi nyigisho ntizizoca mu ishure ry'abarundi bose nk'uko vyahora, nk'uko twazicisha mu ishure ry'abarundi bose. Nico gituma twagize group izohora icamwo inyigisho z'abubatse, voilà, canke abageze mu bigero vy'ukubaka. Mw'ico cigwa tuzorabira hamwe, twongere dutorere umuti ingorane zitari nke zikunze kwaduka mu ngo, zigatuma ingo zitari nke zisambuka. Voilà, kugira ngo dutore umuti w'ivyo bibazo, tuzokwisunga igitabo nababwiye, igitabo ca Brice na Carre Britain. Ni igitabo ciza cane citwa Answers for Your Marriage. Uri muri biblioteka arashobora kukiraba, canke ari aho badandaza ibitabo agashobora kukigura akagisoma. Ni igitabo kirimwo ibintu bitari bike. Titre y'ico gitabo canke umutwe w'amajambo uravuga ngo inyishu ku bibazo vya mariage. Voilà, harimwo inyishu z'ibibazo vyinshi bikunze kuba mu miryango. Turizera ko abazoba bariko barakwirikirana izo nyigisho bazoronka ubumenyi buhagije bw'ugene bogaruza canke boronka umunezero mu ngo zabo. Dufise ingo zirimo umunezero, n'igihugu kizobamwo umunezero. Icivugo cacu ni ca kindi nyene, tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Izi nyigisho rero tuzozigira turi muri rwa rugendo rweranda rw'imisi 90, ni ukuvuga ngo rw'amezi 3. Ntizizoba turiko twiga izi nyigisho zonyene, turaza kubaha n'iyindi programme y'izindi nyigisho, inyigisho twabemereye nyene, inyigisho zo kumenya umuhamagaro w'umuntu. Voilà, ijambo ry'Imana riti abantu banje bishwe no kutamenya. Mukumva izi nyigisho zibafashije, ntimureke kuzisangiza abandi, muzibasangize
nabo baze mu ishure ry'abarundi bose dushobore kwigira hamwe ingene twogaruza umunezero satani yatunyaze mu ngo zacu. Nabo uwo munezero utaranyagwa barakeneye ibi vyigwa cane kugira ngo birinde umunezero bafise satani ntawubanyage nk'abandi. Ntimwibagire kandi kugira subscribe, j'aime na partage kw'ishure ry'abarundi bose. Nuko reka twibandanize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Tuzosubira mu gice ca kabiri turabira hamwe uko baraba ukuntu uko bategerezwa kurya agakoko, voilà, agacikeni, agacikeni wampaye inka, voilà.